Шаерысьтымы тодмо кырӟась Светлана Ручкина семьяеныз ӵош южтолэзьлэн кутсконаз Таиландэ лобӟиз. Егит семья арлы быдэ пӧртэм кунъёсы вуылэ. Таяз радэ шуныт палъёсын шутэтсконзы сюлмаськонъёслы пӧрмиз, уго коронавирус Таиландэ но вӧлмиз. Семьялы шунды шорын маскаосын ветлоно луиз. Толэзьлы ял карыны вуэмъёс вазьгес берытсконо кариськизы, ярам, билетъёс шедизы, вера Светлана, но удмурт палъёсты воштӥз Новосибирск. Татысь санаторийын обсервация ортче. Таӵе тӥни милям комнатамы. Пичи гинэ, но туж уютный, туж умой. Елисей понна. Улозы татын кык арня. Светлана шуэ, ваньмыз умой, нуналаз куинь пол сюдо, но та висъетысь балконэ сяна нокытчы потаны уг яра. Самой секытэз, конечно, со кылльыны нылпиен ӵош. Малы ке шуоно, со куриське Ижевске, но мукет сямен солы татын кельше. Милемлы сётӥзы термометр. И каждый ӵукна 10 часын, каждый ӝыт 6 часын ми мертаськом температураез, собере ми доры вуэ врач, гожтэ со температураез. Ӝӧк, холодильник, телевизор, но пичияк балкон. Таӵе ик югдуре шедизы Дубовцевъёс но. Соос но кык арнялы Иркутскын карантинэ ворсамын, уго Таиландысь авиабилет та каре гинэ шедиз. Туж паймымон, куке ми бертӥськом со странаысь, кытын урамъёс мисьтасько, кытын санитайзеръёс вань. И вуиськом татчы, Россие, милемыз пумитало, сёто ручка, кудыныз ваньмыз гожъяло ни вал. Одӥг но санитайзер ӧвӧл, но адямиос, кудъёсыз отын ужало, быдэсак дӥсяськемын, скафандр кадь ик. Та дыре кунгож сьӧрысь вуэм ял карисьёс одно ик кык арнялы карантинэ ворсамын луыны кулэ. Сыӵе куронъёс пуктӥз Россия кивалтэт. Ӧжыт ӧвӧл кунгож сьӧры кылемъёс но. Соослы юрттон вылысь Россия кивалтэтлэн ивортэмезъя оглом 500 миллион манет висъяны малпамын. Нырысь ик юрттэт мыноз улон интылэсь дунзэ тырыны. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, «Иворъёс».